Blan anai, Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing hăng ƀuôn sang sem lăng kơ mơi ră ruai krăp mĭt mông hăng tơlơi mthưr. Kơ mơnuih ƀuôn sang Dega ta ƀuh klă kơ tơlơi kơnuk kơna Yuan ră anai lĕ ñu ƀu pĭt nao păng kơ tơlơi pih ƀơ̆ng huă. Laih dơ̆ng Mi kiăng mjưh, Mi kiăng mtrŭn, pơđĭ kơ tơlơi tuh jia, ring jia kơ ñu ƀơi anih lŏn čar Việt Nam hăng kơ Mi. Yua anŭn Tổng thống Donald Trump ñu hmâo ră ruai kơ pih păng bruă kơ tơlơi mthưr. Yua dah lŏn čar ƀơi ƀu tui gưt mơ̆ng tơlơi phiăn, ñu khŏm tŭ hăng tơlơi pah mkra, hăng tơlơi phiăn tơlơi sim lĕ. Anŭn ta ƀuh hiư̆m pă, ră anai lĕ tui hăng kông nŭk mă bruă Việt Nam ƀơi anih čar Mi, laih wơ̆t anih Việt Nam sĕ mơ̆ kiăng mtrŭn hĭ mơnuih tơ mă bruă, yua dah lĕ Mi, Tổng thống Mi Donald Trump anai lĕ ñu mtrŭn, laih dơ̆ng pơđĭ kơ tơlơi ring jia kơ lŏn čar kơ ñu pô. Mơ̆ng anŭn hiư̆m pă, kuăt hăng ñôm, sơi hăng ñôm, laih dơ̆ng pơđĭ nua. Anŭn mơ̆ng pơđĭ nua hiư̆m pă, Việt Nam ƀu hmâo prăk tuh hăng tơlơi mơnuih tơpul mă bruă ƀuh ñu pơtrŭn. Pơtrŭn hiư̆m pă, nao hăng tơlơi mơnuih ƀuôn sang ñu rŭng lu. Anŭn ƀu ba. Anŭn mơ̆ng anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang anih ta jĕ ih sem lăng. Tơlơi mơ̆ng anai pơ anăp, kơ mơnuih ƀuôn sang anai hiư̆m kơ ñu jing. Laih kơnuk kơna Yuan hăng tơlơi sĭ mlĕ, tơlơi pih ƀơ̆ng hiư̆m pă ñu biă. Anŭn mơi brơi ih sem lăng kơ tơlơi ră ruai hăng tơlơi tlaih čun biă. Anŭn hmâo mơ̆ kơ tơlơi arăng kiăng tơlơi čưh hĭ. Mi ră anai tơ mă bruă kĭ hiệu lực lĕ čưh hĭ. Dram gơnam kiăng djru mơnuih Việt Nam kơ tơlơi ĕp tui duah bom min. Laih dơ̆ng kiăng djru tŭ rĭm thŭn kơ ñu djru Việt Nam kơ tơlơi ñu yap chất độc màu da cam. Jưh mơ̆ thŭn anai, thŭn 2025 anai. Laih dơ̆ng kiăng tơ pơtlôn dơ̆ng hiư̆m pă arăng phrâo hmâo mă mơnuih pơ anih biên giới Mexico. Mơ̆ng anŭn, 10 tơm čô Yuan, laih mơ̆ng anŭn wơ̆t mơnuih čar arăng ngao. Nao arăng mă tơ krah lian Yuan pia bắt cóc yơh lơ. Kiăng tŭng prăk, hmâo prăk kah tui pia anai anih truh čar Mi. Anŭn ta ƀuh tơlơi anai hiư̆m pă lĕ. Lu Tổng thống Donald Trump pia kơ lĕ ăt hmâo mơ̆ mơnuih Yuan đuaĭ nao pơdih tơ krah lian ta mơ̆, lian ñu nao lian mơ̆ng Trung Quốc, lian pia mă anih čar Mexico. Anŭn ƀu ba. Anŭn mơi ră ruai tlaih čun biă brơi ih sem lăng tơlơi video ƀơi lŏn màn hình anai ƀu ba. Mơi klă tơlơi jơlơi anai. Thuế đối với quốc gia Đông Nam Á vốn phụ thuộc vào xuất khẩu này. Reuters dẫn một khảo sát được Phòng Thương mại Hoa Kỳ AmCham tại Việt Nam mới thực hiện cho biết hôm 20 tháng 2. Cuộc khảo sát được tiến hành từ ngày 4 đến ngày 11 tháng 2, khoảng thời gian mà Tổng thống Hoa Kỳ Donald Trump đã phê duyệt mức thuế 25% đối với thép và nhôm và đã công bố trước mức thuế quan đối ứng rộng hơn đối với các quốc gia mất cân bằng thương mại và thuế cụ thể theo ngành đối với chất bán dẫn, ô tô và dược phẩm. AmCham cho biết, trong số các nhà sản xuất, gần 2/3 dự đoán khả năng sa thải. Tổ chức này lưu ý rằng tỷ lệ phần trăm đã giảm xuống còn chưa đến một nửa đối với tất cả các doanh nghiệp. Cuộc khảo sát dựa trên ý kiến đóng góp của hơn 100 thành viên AmCham Việt Nam, bao gồm các công ty đa quốc gia lớn như Intel và Nike. Trong những năm gần đây, Việt Nam đã thu được lợi nhuận từ các khoản đầu tư lớn của các nhà sản xuất chuyển hoạt động từ Trung Quốc. Ơi ƀuh yơh, yua tơlơi anŭn yơh kơ pih păng bruă hơdră kơ tơlơi sĭ mlĕ anai rai lĕ hmâo đĭ ngăn tơbiă mơ̆ng tơlơi dram gơnam mơ̆ng Trung Quốc, kơ tơlơi mŭt tơma lŏn čar Việt Nam. Laih dơ̆ng Trung Quốc lĕ arăng pơđĭ nua ñu mă 2018, laih dơ̆ng truh 2022 anai. Kơ tơlơi Trung Quốc lĕ arăng čưh nua truh thŭn anai lĕ ñu hmâo hiệu lực. Kơ tơlơi arăng čưh pih păng bruă hăng tơlơi pơđĭ ngăn brơi ñu truh čar. Anŭn lĕ ƀu hmâo pha ria lĕ mơ̆, mơ̆ng ñu đĭ kơ tơlơi nao kơ lŏn čar Việt Nam, blah laih dơ̆ng kơ tơlơi djăp dram gơnam. Hlâo čip kơnh, nao anih čar tač rơngiao ñu khŏm tuh jia hlâo. Anŭn kah tui mŭt tơma čar dih čar anai. Ƀơi anai dah ñu ƀu thực thi kơ bruă anŭn lĕ dram gơnam ñu kơ̆t. Gơnam anet gơnam prŏng pih păng bruă. Đom kơ tơlơi ƀơi kang, ƀu hmâo pô lĕ ñu ôh. Anŭn hơnai kơnuk kơna Việt Nam ră anai ñu rŭng ai tăm kơ tơlơi mơnuih mă bruă laih dơ̆ng wơ̆t dram gơnam kơ ñu xuất khẩu mơ̆ng anai pơ anăp. Pơ ñu nao kơ Trung Quốc, pơ Trung Quốc lĕ Mi tơm nua laih. Ƀơi anŭn tuh nua kơ tơlơi kơtraŏ laih. Pơ ñu ngă hơčô, pơ ngă hơčô, dram gơnam ñu ƀu djăp sản phẩm čar Mi ôh. Laih dơ̆ng kơ ƀu djăp ñu ƀu hmâo chất lượng kơ tơlơi răm pơčah tơ ñu ngă bruă. Tŏ mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng, yua kơ Tổng thống Donald Trump djă bruă anai lĕ pơđĭ nua tơlơi ring jia. Anai yơh, đĭ nua kơ tuh jia anai kơ lŏn čar Mi lĕ. Pơ ƀuh ñu kơ pơtrŭn mơnuih. Pơtrŭn mơnuih lĕ djăp mă dram gơnam kơ ñu, či pơkĕ pia kơ čar Mi. Pơmŭt čar Mi lĕ lăm čơpria ñu pơmŭt, ñu pơmŭt kơ pơmŭt ô, ñu pơmŭt kiăng sĭ čar Mi lĕ. Ñu ký kết hăng arăng lĕ 2.000 tấn mô tô ñu anŭn. Lăm 1 tháng. Pơ ñu pơtrŭn hĭ ƀing mơnuih tŭ mă bruă anŭn lĕ hiư̆m pă, ƀơ̆ng anai ñu djăp tŭ mă 2.000 tấn lăm sat mơ̆ng ha blan, mă bruă pơ čar Mi dơ̆ng. Laih dơ̆ng yua mơ̆ng anŭn lĕ Mi phak kơ ñu, laih dơ̆ng dơ̆ng jia kơ čar Mi pơkơtrâo hloh 24%, 25% kơ tơlơi tuh nua, kơ tơlơi sĭ mlai anai. Anŭn yua mơ̆ pă tơbiă, tơbiă mơ̆ng tơlơi phiăn soh tơpul ană mơnuih, laih dơ̆ng tơ ñu ngă ƀu hmâo thực thi kơ bộ luật thương mại tự do či. Anŭn thương mại tự do, kơ thương mại tự do, tự do lĕ, ñu yua tự do thông tin, tự do báo chí anai, tự do ngôn luận anai, lĕ lu kơ tơlơi tự do anŭn, tự do thông tin, nhất tự do thông tin anai yơh, arăng kiăng lĕ thương mại tự do anai lĕ, tơlơi sĭ mlai, tơlơi hàng hóa, dram gơnam anai dih arăng tui, quảng cáo anai dih abih bang. Samơ̆ đối với Đảng Cộng sản Việt Nam ƀu hmâo tự do thông tin anŭn. Tự do quyền con người ƀu hmâo lĕ mơ̆. Ñu áp đặt abih bang brơi. Trong chỉ có đảng ñu đuč yơh. Pơ ñu mơ̆ng chỉ có đảng ñu đuč, chỉ có nŏng ñu pui ƀơ̆ng tăng đảng ñu đuč mơ̆ hă. Tui ră anai áp đặt về Đảng Cộng sản Trung Quốc, Đảng Cộng sản Việt Nam. Hă anai ñu hiư̆m pă, Việt Nam tui mŭt tơma mơ̆ dram gơnam kơ ñu. Nao anih lŏn čar Trung Quốc dơ̆ng. Anŭn ta ƀuh ñu kŭn đom lu mơ̆ng anai pơ anăp tơdruă ah. Kơ tơlơi Tổng thống Donald Trump djă bruă, laih dơ̆ng hăng tơlơi tơpul ñu mă bruă rŭng. Wơ̆t ană ƀôn sang kơ ñu rŭng lu mơ̆, kiăng čưh hĭ bruă, mă bruă. Rĭm thŭn ană plơi pla ñu lĕ công nhân ñu hmâo, ñu lĕ dŭm pô kơ, dŭm tuh, dŭm pô kơ mơnuih. Bơ mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng hiư̆m pă, kiăng trŭn hĭ dơ̆ng hiư̆m pă, bơ ƀing mơnuih bruă pă ñu mă lĕ. Anŭn ta ƀuh, anŭn mơi brơi sem lăng tơlơi yit lĕ dơ̆ng. Sau khi ông Trump áp thuế đối với Bắc Kinh vào năm 2018 trong nhiệm kỳ đầu tiên của mình, theo dữ liệu từ chính phủ Việt Nam cập nhật cho đến cuối tháng 1, hơn 60% trong số 500 tỷ đô la đầu tư nước ngoài của Việt Nam là vào sản xuất. Nhiều nhà phân tích cho biết Việt Nam có thể trở thành mục tiêu của các loại thuế mới do thặng dư thương mại khổng lồ với Hoa Kỳ, vốn lớn thứ tư trong số các đối tác của Hoa Kỳ, và có thể bị ảnh hưởng nặng nề bởi thuế quan đối với chất bán dẫn, vì đây là một trong những nước xuất khẩu chip hàng đầu sang Hoa Kỳ. Các nhà đầu tư vào cổ phiếu Việt Nam đã đẩy nhanh doanh số bán hàng trong những tuần lễ gần đây. Đại sứ Mỹ, Thông tấn xã Việt Nam được Mơi brơi sem lăng kơ tơlơi arăng mơ̆ mă mơnuih ƀơi Mexico dơ̆ng mơ̆ dua, wơ̆t mơnuih Việt Nam. Biết, họ đã liên hệ với các cơ quan chức năng về 11 người Việt Nam bị bắt cóc tại bang Chihuahua, Mexico, gần biên giới với Mỹ. Thông tấn xã Việt Nam đưa tin rằng các công dân này đang lưu trú tại trạm nhập cư thành phố Villahermosa, bang Tabasco, cách thủ đô Mexico gần 800 cây số và hiện sức khỏe ổn định. Tin cho hay, trước đó Bộ Ngoại giao Việt Nam đã chỉ đạo Đại sứ quán Việt Nam tại Mexico thăm hỏi và có hình thức hỗ trợ công dân phù hợp. Theo Thông tấn xã Việt Nam, Đại sứ quán Việt Nam tại Mexico đang tiếp tục làm việc chặt chẽ với các cơ quan chức năng sở tại để theo dõi sát tình hình và sẵn sàng các biện pháp bảo hộ công dân cần thiết. Như VOA tiếng Việt đã đưa tin, mới đây cảnh sát bang Chihuahua giải cứu 11 di dân Việt Nam và 38 người từ các nước khác khỏi bọn bắt cóc ở thành phố Juarez, miền Bắc Mexico, giáp với bang Texas của Mỹ. Hai trang El Paso Times và The Latin Times dẫn lời ông Luis Aguirre, chánh văn phòng cảnh sát bang Chihuahua nói hôm 17 tháng 2 rằng 49 di dân nêu trên bị giam cầm hồi tuần trước trong một căn nhà của một băng nhóm tội phạm. Nhóm này dùng súng khống chế các con tin, đòi phải trả thêm tiền mới được chúng đưa lậu đi tiếp từ Mexico sang Mỹ. Cảnh sát bang Chihuahua cho biết ngoài Yua anŭn ih ƀuh laih kơ abih bang, ƀing Yuan ñu ih ƀuh mĕt wa, hmâo 11 čô tơ ñu. Hăng tơlơi arăng tŭ mă ƀơi krah lian. Anŭn ñu anŭn ƀu djăp prăk krah lian hiư̆m pă ƀing anŭn dŏ yơh lĕ ñu ƀơi anŏ anŭn mă krư̆ hmâo prăk anŭn kah. Ƀing anŭn tui pia anŭn truh čar Mi. Pơ anŭn ta ƀuh čar Mi hiư̆m ƀơi lĕ. Tui tổng thống Donald Trump ñu hmâo ký kết lĕ sut hĭ hmâo tŭ pă sapăn pô kơ mơnuih. Lĕ tơlơi Việt Nam. Pơ anai ta hmâo mơnuih ta mơ̆ Việt Nam ta tui nao kơ čar Mi dơ̆ng, nao lian, nao lian lŏ, lĕ tơ̆ng ƀing mơnuih ta hmâo mă ƀơi lian hiư̆m pă ta ƀuh. Anŭn ta ƀuh Yuan ñu mĕt wa yang ta ƀôn sang ah. Ñu ƀu hmâo kơtŭn ôh kơ tơlơi arăng trục xuất, hlơi trục xuất, xuất ñu hlơi mŭt, mŭt kơ ñu. Hiư̆m pă kơ tơlơi tương lai ta ñu, yua kơ ñu ƀu dŏ ôh lŏn čar kơ ñu pô. Yua lŏn čar ñu pô ñu khua ñu hmâo plơi pla ñu hmâo laih anai yơh. Yua kơ ñu ƀu dŏ ñu đuaĭ čar arăng mơ̆n. Anŭn tơlơi anai hmâo tơlơi hơdră kơ abih bang bruă. Ƀu hmâo pô hlơi ôh kiăng Đảng Cộng sản Việt Nam anai. Ană ƀiă ñu pô kăn ơ mơ̆n. Ƀai čĕ kơ ană ƀôn sang ta lĕ ƀu hmâo khua ta tơ, ta tơ ngă hlŭn tơ ñu nanao. Anŭn mông anai Jrai New Free mơtam mơtam ta anŭn bơni abih bang mĕt wa yang ƀôn sang, sĭt nik mĕt wa ƀu dŏ mơnum ôh, lu kơƀah. Rơkâo khăp pap abih bang ană ayŏng adơi plơi pla, brơi sem lăng tơlơi rŭng, anŏ anai Yuan mơ̆ng anai pơ anăp. Hăng ană ƀôn sang kơ ñu pô, wơ̆t kơ čar Mi, Laih dơ̆ng lŏm ta Mi kơ ngă anai khởi đầu đôč, Yuan yơh mơ̆ng blung đôč, Jrai lĕ. Kơ tơlơi arăng áp thuế tơ ñu. Ră anai ñu rŭng lĕ mơ̆. Ka ƀu thâo ôh, mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng hiư̆m pă diễn biến hàng ngày nước Việt Nam kơ tơlơi kinh tế và giá thị trường. Laih dơ̆ng mơnuih người dân ñu kơ tơlơi nổi lên hàng ngày. Anŭn mơ̆ng anai bơni ƀuôn sang khăp ing sem lăng. Bơni abih bang ta ƀă anih blŏk plơi.